Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Irene Cruz, Elena Castro Jr., Chona Cancio, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Sikat and Almario family, Peter and Aurora Turla, Ben Glo Turla, Frederick and Jane Castro, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez, Sabado Liangco family, Salonga family, Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Crisalin, Rosalie, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Francis, Aurora, Froilan Domingo, Mary Jane Yuan, Zach Fritz Rose, Tina Oona, Migo Mia, Frolan Dizon, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, JM, Daisy, Claire, Jose Ocampo, Eddie and Adang Buku, Rosario Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Edwin Gasa, Marilu Abuda, Jane Caburata, Richard, Paulo, Gia and Rick Rick Giao, Ning Faharit, Ronnie Gatus, Romana Ocampo, Eliser, Edmond and Erickson Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, Brian Datu, Jonel Alvarez, Adrian Malbar, Cynthia and Diosdado Masangkay, Aquino Marcelo family, Ermisa and Andrew Maninang, John Paul and Catherine Maninang, Maxen Chua, Ranel Diamuco, Mendoza Cortez family, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remeo, Fred, Harold, and Kenny Kayanan, AJ, Bonbon, Jaja, Kai Kai, Mary Sofia, Leonard Andrew, Santiago Manakmul, Lumanug, Mangyo, Bisda, Bilale, Magat, David, Layug family, Aslag San Juanepo, Gavin, Ruel, Carmen Bautista, Angel and Ines Gosum, Joe Rivero, Jomar and John Matthew Rivero, Mark John Raven, James Pineda, Kenneth and Joey Joshua De Leon, Miguel Olcondra, Winsley and Asmin Magtoto, Crisalin and Siam Ignacio, Jensen and Mina David, Cristal Jenica, Clark Jacob, Carmelino and Emelita Manila, Daisy David, Fatima Catherine Manila family, Juanito, Melissa, Chami, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Cuenco Malig, Serrano family, Kim Maricar, Yuan Marshall Mariano, Randy Maitoni, CJ Febrero, Bailin family, Fontanos family, Paul and Jackie Ocampo, Mark Joseph, Jacob Sebastian, Lil Benito and Les Cabezon, Melody Martinez, John Roy, Eliza Marie, Asmin Iris, Zava Erin, Emilu and Rolly Dizon, Alex, Andrea and Grace Guadalupe, Nieves and Ryan Dizon, Bong and Marlene Gosum, Ireneo Canlas, Consolacion David, Fernan and Cristina Clemente, Lourdes Ligayo, Winston and Gianna Wiley and Midel Ashley, Macy Ernesto Yalung, Rainer and Leah Montemayor, Romeo and Presidia Friars. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blesa Piluar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Pay and Kir Santiago, Soriano family, John Sebastian and Kim Jacob Soriano, Marilyn Inco, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Patrick and Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justina Inco, Jay and Teo Campo, Leo and Ruth Manlutak, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angelina Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, BM Tonton Torres, John Patrick and John Paul Pasion, Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Rajalila Roma and Regina Nulud, Lisandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Edgardo Gasa, Dennis Kayanan, Elena Siongco, Nancy Marcelo, Jose Marie David, Crystal Jane Sason, Ed Christopher David, Mary and Jeffrey Rabadon, Asmin and Bong Mineves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, John Alfred and Alfredo Jr. and April Kayanan, Randolph Latero, Con and Nelson Pablo Jr., Al and Lisel Bitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Iris and Risa Pasia, Richard and Lovely Ann Pasia, Ricardo Jr. and Candy Pasia, Romnick and Francia Pasia, Barangay Santa Ursula, Estrerita and Ricardo Pasia, Rosie Yumul, Mark Jenner Paharit, Michelle Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Teresita Roque, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Celedonia and Biser Borlongan, David family, Pilar Ocampo, Fredelito and Fatima Judith Ruenzo, Francis Joy Ocampo, Benedict and Irene Chua, Alia Briele and Adin Biay Chua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Ducos, Anya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Gian Gray Mendoza, Layug family, Redson Ero Valencia, Pamela Joy Dizon, John Paulo, Ralph Malcolm, Joan and Edgar David, Ivy Montoya, Charito Montemayor. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernandez Ramirez, Bonifacio Malik, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Kate Villa, Orit Ofstein, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina De Leon, Noel Limin, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Jesus and Yoli Tayag, Francisco Kayanan, Lori San Antonio, Elutorio Sudi, Grace Ocampo, Rosario Gilas, Venus Cruz, Abreta and Laika Manlutak, Brigada Lansang, Nelson Lansangan, Emily Nunag, Helen Bocolos, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Ricardo Cortez, Avelina Ramos, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Arsenia Inco, Josie Inco, Fermin Manansala, Jenaline Bibera, Lilian Sembrano, Federico Sabado, Tin Buan, Siu Sunglao, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Con and Nelson Pablo Jr., Titus Parbo, Romeo Jordan Alonso, Annalisa Liangco, Marcelino Lagman, Dionisio Cuenco, Romeo Jordan Alonso, Teresita Roque, Sining Taruk, Ramil. Para king kapayapan ding kaladua rari, Lito Tordes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess, Mariano, Lourdes, Leonida, Eloy, Fermina, Pedro, Marcial, Godolfredo, Jomer, Aleo, Adelia, Manya, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sani, Melinda, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Anastasia, Benvenido, Marlene, Anastasia, Marlene, Roel, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Mario, Lani, Tess, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicissimo, Prudencio, Rosa, Gintu, Rodolfo, Jolan, Lucia, Lucy, Pacifico Sr. and Jr., Estrella, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenio, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Crescencia, Parasing, Adoracion, Elfida, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricio, Among Jose, Giao, Doctor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Fernando, Raquel, Conrado, Rafi, Randy, Charlie, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Crisanto Jr., Pedro, Caridad, Crisanto Sr., Reynaldo, Abelino, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Juanito, Sista, Juan, Anatolia, Norberto, Mark, Anthony, Baby, Miguera, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Esperanza, Adoracion, Ruben Sr., Teresita, Alfredo Sr., JC, Drenis, Baby, Arsenia, Jose, Dominador, Faustino, Reynaldo, Simeon, Maria, Marisa, David, Abel Sr., Abel Jr., Rosita, Alfredo Sr., Adelaida, Pining, Angelina Jasper Charles Bungay, Arsenio Ignacio Pasencia Benamin Jennifer, Basilio Juana Escolastica Maximo Raymunda, Michael Daniel Pablo Noel Victoriano Nunelo Santiago Pablo Josefina Natividad Regina, Guillermo Rosario Natividad Onofre Roel Roberto Andrew, Feliciano Junior Felipa Elipano Mauro Salvador Nazario, Lolita Yumul Teodoro Ines Inocencio Glenn Milagros, Apolonio Antonio Imelda Edgardo Senior, Miguel Romeo Teresita Apolonaria Reynaldo, Rosalyn Raquel Colas Joan Gloria Di Malanta, Ruperto Senior Eufrasia Milagros Domingo, Ricardo Senior Apolonio, Violeta Antonio Maria, Teodulo Cristina Rita Manuel Mariano Mercedes Ruel, Enrique Nicodemus, Teofista Caridad Pedro Maria Constantino Ben Rita, Celerina Doming Dinga Dolor Eddie Raquel, Martin Dominica Jeronimo Victor Guillerma, Melquedes Belen Beniso Corazon, Adimar Reynaldo Bonifacio Jomer, Brigido Rey Eladio Junior, Magdalena Jerry Danny George Bening Rosalina Andres, Barang Jerry Paz Lowell Maria Heidi, Jose Pablo Anicete Domingo Pangilinan, Leon Nestor Resting Carling Berting Rosario, Alister Sanres Oscar Maximo Mirna Marilu. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pung pasibayu anting metung a familia, mamaus at manalig king Dios a Ginu tamu. Tahimik ta pu ngan yaduan ing kayang pakalulu, pamamatawad karing dakal tamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pung inimpurian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, saupan mu kaming makakilalang hustu king Ginu ming Jesucristo, kapamilatan na ning pamakirake mi king mismung bie nang mitmung lugud angga king kapupusan at king alang kaimutan nang pamanyuyu, pati na king kayang krus. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Dininan na kung pamanalastas ning Ginu, at e ku linaban o ginulut keya. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambanganan inyang inumis da ku, inyang sepulyut da ing balbas ku, at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang, uling ing Ginung Dios yang kakung babie kasaupan. Sinikngan ku ing lub ku, ban apibata ku la. Balu ku kimilako ing kakung dangalan, uling ing Dios malapit ya, at patunayan na king ala kung pamikasala. Atin masikan a lub a bisang mandalum kanaku? Bustan yung munta kami king usgadu. Pabustan yung karing misampang demanda. Ing Ginung Dios ya ing mismung maglualu kanaku. Ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku. Kaluguran ke ing Ginu, uling pakiramdaman na ku neng manalangin ku. Pakiramdaman na ku neng mamaus ku keya. Inya ya ing kanakung ausan, anggang atin kung pangisnawa. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku. Inyang miras ku king bingit na ning kamatayan, at tatalnan na ning Sheol a karinan, mikatmuan kung takut ampon kaligaligan. Kanita minaus ku king lagyu ning Ginu. Ngaku, O Ginu, pagparalampu ku, iligtas mu ku. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku. Mapaglunus ya ing Ginu at makatuliran, ing kekatamung Dios, Dios yang malunusan. Ingatan no ning Ginu detang alang akarapat, inyang atyu ku king panganib, ya ing kanaku sinagip. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku. Linigtas na ku king kamatayan, ing lua kung mamagus, pinulis na ngan. At e na ku pepaburen merayig king kabiguan, king arap ning Ginu, karin ku mabie-bie. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku, maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie. Maglakad ku. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, nanung kwenta na nung sabian na ning metung a tau, "Atin kung kasalpantayanan"? Dapot, ing dapat na, e na naman patutuanan iti. Akabus ne kaya ning anti kaniting kasalpantayanan? Alimbawa, ating kapatad a mengailangan imalan at alang apangan. Nanung kwenta na ning sabian mu keya, "Saupan na ka sana ning Dios, e ka pa'y dimla at mangan ka sanang masalese"? Nung e mu ne man dirinan imalan a isulud na at kanan a apanulu nang danup. Makanyan ya naman ing kasalpantayanan. Nung bukud ya mung pamaniwala, dapot ala ne mang dapat a mayayakit kambe na, kasalpantayanan yang mete. Dapot atin namang sasabing, "Ika, atin kang kasalpantayanan, aku naman, atin kung dapat." Ing ipakibat ku naman keya anti kaniti, "Ipakit mu kanaku ing kasalpantayanan mung ala nanumang dapat, at ipakit ku naman keka king kapamilatan da ring dapat ing kanakung kasalpantayanan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Para kanaku, ing bukud kung apagmaragul, Ya pin ing krus ning Ginu tamung Jesucristo. Uling king kapamilatan ning krus na, ing yatu mete ne para kanaku, at aku mete na ku king yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Linakad ya i Jesus kambe da ring alagad na, papunta la king balen ning Cesarea de Felipe. Kabang lalakad la king dalan, kitnan na lang Jesus ding kayang alagad. King palage da ring tau, ninu kanu aku? Ngarang mekibat, sasabian da ring aliwa king ika i Juan a Maminyag. Sasabian da naman ding aliwa king ika i Elias. At sasabian da naman ding aliwa king metung ka karing propeta. Dapot ikayu, nganang kinutang Jesus karela, ikayu, king palage yu, ninu aku? Mekibat ya i Pedro, ika ing Kristo. Kaybat na nita, penabilin na karela king e ra panyabian iti kaninuman. Pigmulan na lang tirung Jesus ding kayang alagad, ngana, sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak ning Tau. Isakwil de ring makatuanan ning balen, ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba. Papate re, dapot king katlung aldo, subli yang mie. Malino nang sinabi karela iti. Pero kanita kewani neng Pedro i Jesus karing alagad at tinutul ya, at sinabi na kaya, Dapot inarapan na lang Jesus ding alagad na, at sibianan ne i Pedro, ngana, dumayu ka kanaku, Satanas, uling ing isipan mu e king Dios, nune king tau. Pelapitan na lang Jesus kaya ring dakal a tau ampon ding alagad na. Nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman, ngana karela, payalyan ne king kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninuman magnasang sagip king bie na, abating ne iti. At ninuman kabatingan king bie na, king uli ku at king uli na ning mayap a balita, akit ne iti. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Panupaya yu pu, anyang binisita na katamu ning Papal Nuncio, ing peka-ambasador ning Roma keti Pilipinas, kayabe ne ing kekatamung Arsobispo i Apung Dong, atin lang pekisabi kanaku, at obispo la pu, ilang pamuntuk ku, nya bisa ku uli mamintu ku. Pekisabi da pu na, te mu subukan manaral keni, ngana. So, maski ngeni mu pung Domingo, paburan yu pung manik ku at keni ku manaral. Deng dating paring Kastila, keni la manaral. So, subukan tamu pung, napun gewa ku na ini, ditak na ku menabu keni. Okay. Okay mu pa. E ku pu mangumpan yan e. At deni pung keng lalam, nung bisa ku lumipat, ba kung e sasakit batal, saka pota pu miyuksyanan kung wawaken. So, kita ku pu. So, mayap a yabak pung pasibayu kekayu ngan. Aliwa pala ing feeling keni. Balamu talagang akung matas akung boss. Okay, e pu. Okay kayu mu tang. Okay kayu mu pa. Okay, very good. Ing ebanghelyo tamu pu ngeni, ibat ya kang San Marco, chapter 8, verses 27 to 38. Minsan a yabak maglakad la ring Ginu, kayabe no ring alagad na, anyang bigla nong kitnan Jesus king lawe da ring tau, at para kekayu, king palage yu, ninu aku? Ninu aku? At ne pu kaimportante ing kutang a ita. Minsan pu ating mig-text kanaku, oneng e ya linto lagyu, number ya mu. Istung ating mag-text makanyan kanaku, e ko kilala, e ke pansin, e ke man basan. Oneng ane kakulit, mag-text ya. So, pekibatan ke. Karetang makaba nang text, metung mu ing pakibat ku. Who you? Nga, ninu ika? At, ay, pakibat na pu, migagulgul ya, ya mu, e mu na ku balu, kelinuan mu na ku, bira mu na ing lagyu ku, keka. At na pu kaimportante kekatamu, na balu taya, balu da ring aliwa, ninu itamu. Uling keni ya pu manalumpakan ing tula at kabaldugan ning bie tamu, nung ninu itamu. So, kailangan tayang kilalanan talaga ninu itamu. At makananu tayang gawan ita, atlu pung paralan. Mumuna ini, dapat talagang balu tamu ninu at nanu tamu. E mu keng isipan tamu, nune pati king lawe da ring aliwa. Halimbawa, pota balu me ing sarili mu anting biasa at matalinu, pero lawe da ring aliwa, mayabang ka mu, puru ka hangin. So, e tutugma. Pota ing lawe mu keng sarili mu, masanting ka ampong malagu ka, pero ing lawe da ring aliwa keka, kulang ya pansin yan, e ja papansinan. So, dapat tutugma itang isipan mu't lawe mu keng sarili mu, ampo ing lawe da ring aliwa keka. Kita pung amanwanan itang kaduang pamamasa, tutugma ing kasalpantayanan ampong dapat, metung la mu. Potang mitutugma la reta, kanita ya palulto ing tune mung pangatau. Minsan pu, atin kung kasabing kakaluguran madre, matua ne, ngana, "Father," ngana kanaku, "ano po ang sinasabi ng tao hinggil sa akin?" Kilala ne pu kasi ing sarili na anting maganaka, ampong mapanyaup at mapamye, uling atin ne kakwalta ing familia da. Aku kaya, "Talagang gusto mong malaman, sister?" ngaku. "Opo, Father," ngana. "Talagang talaga gusto mong malaman kung anong sinasabi ng tao sa'yo?" ngaku. "Opo, Father," ngaku. "O, ganitong sinasabi ng tao sa'yo, matapobre ka, mapanagkas ka, you're nothing but a cheap copycat thief." Anyang sinabi ku ita, mimua ya, at e na naku pekisabian pasibayu. E pa makasadyang damdaman na nanu talaga ing lawe da ring tau kaya. Potang abawas ta na pu, atugma ta na ing lawe tamu keng sarili tamu at lawe da ring aliwa kekatamu, ita pa mu pu ing tune tamung sarili. Amen? Amen. Minsan, ating mengutang karing kakaluguran ku, "Nining pari yu?" ngana keng kakaluguran ku. "Ay, iya mung raw," ngana. "Hmm?" ngana. "Itang masungit a pari?" ngana. "Iya mu rin." Makanyan? Tutugma, tutugma. Okay. Kadua pu, kadua. Maliban keng balu me ing sarili mu, Dapat balu meng tanggapan ing sarili mu. Balu meng tanggapan. Wa, makanyan ka. E, ngeni, dapat balu meng tanggapan ita. Atin ku pung kakaluguran kanita, mekiasawa ya. O, bat kasal ne, atin neng asawa. Aru, bie yang bain tau pa rin. Magbarkada ya, maglasing ya, mumuli yang ganing aldo, ala yang pakialam keng asawa na, ala, ala, bie yang bain tau. Paminsan, menganak ya ing asawa na. Ing pangane da, babai ya pa mu ing anak da. Anyang ikit ne ing anak da, ba, ikit keng biglang menaliwa. Megi yang responsable, megi yang malingap king anak na, megi yang maganaka king asawa na, e ne maglulual bengi, mumuli yang maranun, menintun yang obra, megobra ya para king anak na. Bandang tauli, tinggap na mu rin na talasawa ne, atin yang responsibilidad keng anak na, atin yang pakibatan king asawa na. At anyang tinggap ne ing sarili na, anting talasawa, ampong tatang ngeni, kanita ya pa mu meging masaya, at kanita pa mu meging maayos ing pamibie-bie da anting miasawa. Amen? Amen. At katlu, okay mung balu me ing sarili mu, okay mung tinggap mu na ing sarili mu, ngeni dapat biasa kang gawang mayap a dapat agpang kanita. Metung pung pekakasaman kung daramdaman, potang sabian da ring taung, "Father, pasensya na ka, makanini ku mu talaga," ngana. "Makanini ku mu talaga, nung e yu ku agyung tanggapan, pasensya kayu, makanini ku talaga." Ha? Balu mu nang makanyan ka talaga, ala ka pang gagawan. O, anggang makanyan ka talaga, e no man masaya ring aliwang tau keng makanyan ka talaga, e ne man masaya ing Dios keka, makanyan ka talaga. Itang balamu ala na kang karapatan magbayu, ala na kang karapatan mag-improve king sarili mu, ali pu. E tamu mu makanyan talaga. Dininan na katamung upaya ning Dios magbayu, dininan na katamung karapatan magbayu, mag-asal mayap, gawang mayap para king sarili tamu at para karing aliwang tau. E ku kontentu ketang makanyan ku talaga. Ay, sagapan da ka pa. Angga na kang makanyan, kesyo makanyan ka talaga. Balu mu alang tau matula keka. Di ibayu mu ing sarili mu, ibayu mu ing ugali mu. Amen? Amen. Metung pung kuwentu. Okay mu pu? Okay pu. Etu pung kuwentu. Atin kanitang metung mete, tau ya pisamban, at uling tau ya pisamban, dire-diretsu ya banua. Bala na dire-diretsu neng lungub king banua, anyang sebatan neng San Pedro, king gate ning banua, ngana, "Ops, ops, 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 ops. Bayu ku lungub," ngana, "kutnan da ka pa," ngana. "Ninu ika?" Anyang kitnan neng makanyan ing babai, meragul ya salu. "Ay, San Pedro," ngana, "balu mu ku pu, nung sisimba ka aldo-aldo, aku pu itang makalukluk keng arap, e ku magmintis, balang Domingo, atsu ku karin, nanu man proyektu na ning parokya, sasaup ku, babie ku, ay, parati ku pung king pisamban," ngana makanyan. "Ay," ngana San Pedro, "e ku man kukutang nanung relihiyun mu, e ku man kukutang nukarin ka sisimba, ing kukutang ku, ninu ika?" Minisip ing babai. "Ay, San Pedro," ngana, "aku pu ing ima da retang atlung anak a mangalating cute. Biasa la pu, no pangalagu, no pangasanting, parati lang top keng klase da, parati lang manimuna karing klase da. Ay, at nu pu kasipag, at nu pu kayapan, nu kagaling dening anak ku," ngana makanyan. "Ay, ay, ay," ngana San Pedro, "e ku man kukutang pilan la ring anak mu. Ing kukutang ku, ninu ika?" Minisip ining babai. "Ay, San Pedro," ngana, "aku pu ing asawa na ning congressman ketang balen mi. Sikat ya pu ing asawa ku, ne karakal pepagawang tete, ne karakal pepabuklat hospital, ne karakal sosopan estudyante. Ay, mayap ya pu ing asawa ku, aku pu ing asawa na, ngana. Ha, ngana San Pedro. E ku man kukutang ninung asawa mu. Ing kutang ku, ninu ika? At ala neng balung pakibat ing babai, anya nganang San Pedro kaya, o sige, papagbalikan da ka king yatu, at baluan mu, panintunan mu, ninu talaga ika. E ko pu mamako, ibalik ku. Okay mu pu tang? Okay ka? Okay, okay, okay. Ini pu ing tauling punto. Personal yang bagya. Personal bagya. Atin tang kasebian itang Pilipino. Damulag ya ing tutua. Kalabaw lang ang tumatanda. Itamu, e ta tutua. Aldo-aldong migigising tamu, atin mung atin, atin mung ating bayu king sarili tamu. Istung ala nang bayu kekayu, luma na kayu. Dapat atin tang ating adidiskubring bayu king sarili tamu, keng makapadurut kekatamu. Okay, ini pu ing punto ku. E ku balu nung talagang mikilala tana. Pilan ku pa mu pung banua keti, e ku balu nung mikilala tana. Parati ku pung, parating sasabian kekayu, ala kung aliwang pagnasan, nune king ikasulung ning kekatamung parokya, at ikasulung tamu ngan. Tamu ing nasa ku pu, tamu ing nasa ku. E gana-ganang gagawan tamu keti, e para kanaku, nune para kekayu. Ala ku pung dalan kareti, malakwan la kekayu. Ngeni nung keng pamagdesisyon ku pu, keng pamaisip ku, nung sakaling e da ko akutnan, e da ko akonsulta, sana pu aintindian yu. Sana aintindian yu. E yu pu mamarukan. Uling maygit ko pung 25,000 keti Betis. Imposibleng kutnan da ko ngan, isipan ku ngan ing balak yu, ing buri yu, ay imposible pu. Nung gawan ku ita, agad kung mate. So, wait pu. Nung ating mililele, ating e mikutnan, sana pu aintindian yu. E yu mamarukan ita. E yu mamarukan. Ala kung aliwang balak nune para kekayu pu. Amen? Amen. Tamu pu. Ngeni, bie ku ne ing assignment, talakad tamu pu. Assignment, simple ya ini. Bukas pung abak, kagising yu, arapan ye ing salamin yu king bale o king kwartu yu. Arapan ye, lon ye ing sarili yu. Kaybat potang erapan yu na ing sarili yu, aduang gamat, ikanyan yu la, piabe yu rening aduang gamat a reni, ipatung yu keng tundun yu. Tundun yu ini? Tundun yu ini? Noo, kanuan. Kanuan, no, karin tundun keta? Kanuan, kanuan. Sorry pu. Kanuan, patung ye keng kanuan yu. Okay? Kaybat mumunang tapik, ninu man aku, nanu ku man, kaluguran na ku ning Dios. Amen. Amen? Amen. O, itamu, nagnan-nagnan. Ninu man aku, nanu ku man, kaluguran na ku ning Dios. Amen. Pagsiag taya ngeni king kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa la lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginu ing ipaglualu na katamu at saupan ding sablang mangailangan keya. Nga tamung manalangin, Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ulitan taya. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ginung Jesus, ume ka at saupan mo ring e makakilala king karelang Talapagligtas, at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring kulang at tetagan mibie-bie agpang king karelang kasalpantayanan, at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring alang sapat a imalan a asulud at kulang a pamangan ban apawi ing karelang danup aldo-aldo, at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring manatiling alang pansin king kasakitan a makapagdurut karela, at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Yabe tala pu karing panalangin tamu ri Ernesto at Irene Mendoza, Joel and Fe Tubig, king karelang wedding anniversary. Bendisyunan no sana ning Dios ding karelang familia. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, John John David, Susan Songco Fabe, Chito Bituin, Joseph Manila, Elizabeth Sabalboro, Leah Chloe Rulloda, Bienvenido Gratuito, Michael Cuenco, Mark Adrian Gaza, Judy Rose Malyari, Francesca May Pangan, Estela Ocampo, Conrad Giao Sr., Amado Santiago, Letty Dizon, Maria Lea Montemayor, Pierre Albert Manyalak, at para pu king kapasalamatan da ring Immaculate Heart Charismatic Community ning Angeles, deng Songco family, Mila and Roberto Gozum, Roel Canlas, at para pu karing kapatad tamung masakit, Jesus Tayag, Jesus Limin, Verna Carbungco, Joseph Arcilia at ding kayang familia, i JGC na mituran COVID, at para pu karing kaladua ra ri Lilia Uy, Generosa at Emmanuel Turla, Domingo at Epifania Carlos, Magdalena Regala, Jacinto Jr., ampo i Priscilla Aguilar. At para pu karing Martha's Group, deng masipag maglinis king kekatamung, ay deng manyalud tamu pu, para karing karelang familia, ding karelang intention, tahimik talang ipanalangin king Dios. Ginung Jesus, pakiramdaman mo ring panalangin mi, uling maniwala ke keka. Apatutuanan mi sana ing kekeng kasalpantayanan, kapamilatan ning pamibie-bie mi, agpang king bie mu, ngeni't kapilan man. Amen. Amen. Puri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu ring kekaming ain, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning kayang pangabait, mibait keng pasibayu, king kayang pamaylasa, mikabus ke king kasalanan, at kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bieng alang angga. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kapabaluan, magumpisa pu pota, tipan ne ing atlung aldong novena ampon misa para king daratang nang kafiestan ning Mater Dolorosa keng September 15. So, dinggang misa tamu pu, manibat ngeni anggang September 15, balang alas 5:30 ning gatpanapun. Ala pa mu pung misang alas 6 ning abak. So, pati bukas, Lunes, Martes, 5:30 la pu ning gatpanapun. Ngening paruminggu pu ita. Next week tana pu siguru mibalik ketang ating misang abak. Kadua pu, kapanyausan karing kapatad tamung kakasal, i Christian Albert Moleno ning Macabebe, kasal ya kang Margarita Sebastian ning San Juan Nepo, king Chancery, king October 29 ing kasal da. Ngeni pu, gagawan da na la, pasimentu ta na la ring dalan king sementeryo. Ban kanita pu king down e ta pita-pita. Oneng nung simentuan la, atin pung pansyun mituran, pota e yu no abuklat ding gate yu. So, ausan ko pu pansin, dening ating sementeryung ating bakud kareng kutkutan da, ban kanita abalu da pu. Pakisamas na mu pu ring gate yu, pota e da no abuklat istung sinimentuan ta la. Itang lane 3 yata yang mumunang simentuan, at deng mituran karin, deng kutkutan da ri Francisco Kaoleng, Melania Kaoleng, Marcelina Turla, ampo i Justiniano Tantengco Senior. Pakikitan ye pu ing cemetery manager tamu, i Kong Nito Sunglao, ban kanita pu, gawa ye ing kekayung bakud pu. Okay? So, salamat pu. Pagawa ta na mu rin pung CR keng sementeryo, ban kanita potang manyulu ko karin, e yu balu nu ko munta potang mangapali kayu. So, hopefully pu, by November 1, atin tanang bayung CR kening sementeryo. At patuloy pung makabuklat la rening ining columbary tamu para kareng bisang kumakareti, keng November 1 pu, 10 lang aldo makabuklat, atin tang novena kanita. Anyway, keng pang November 1 ita. So, ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At para pu karing sabla tamung intention, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Sinabi ku ne pu ing assignment, duang daliri keng kanuan, ninu man aku, nanu ku man, kaluguran na ku ning Dios. Okay? At deta pung bisang makipagalmusal kekami, lalung-lalu na reng meg-serve king pisamban, welcome ko pu kening bayu tamung gazebo. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.